Phela sicoco sinoki insundwana ngamakokozela njengelifu lemvula sengela abantwana xa likhitika Wednesday 3 November 2021 luloko losuku esiphatha amagqabi siphatha amaxolo siphatha ingcambu siphatha amafutha siphatha amakhandlela siphatha amanzi xa siphethe imihlaba sizama unyanga ke bantwana abahlengaye uWednesday nansi into esingayenziyo abantu yababhidisa lento asithaki Wednesday siyakuxelela uba lento yenza yenze le omnye afuna bake ngoxa enomdla kwenye kwezinto sichaza yakufuna uba achazele ukuba uyenza njani mhlawumbi khayibuze phaa kwii-comments uphendule khona. The intention kukukhulisa lo mntu uwaziyo amayeza nomntu osayiqalayo ijeni yokwazi amayeza yazibiyeza elithile lingayenza le nto. Namhlanje siphethe iyeza ekuthiwa ngumathunga. Umathunga abantwana abahle sizabe singena kuye ke umathunga. Phambi koba singene ke entweni sizama ukuchazela wena mntu kudala siyichaza le nto ukubana i-course on i-essential oils sizawuqalisa ukuyi-advertise kuba sifuna iqale kwiveki izaba yiveki inye nje jwi apha kuDisemba jwi kuzawuthathwa lo nani lithile ke bantwana abahle. Sizabe sijonga ke ezi-essential oils kwinto zeziwasho, sijonge mayezeni okunyanga, massage therapy, physiotherapy, hydrotherapy, sijonge nakwinto ze-beauty and cosmetics ne-general medicinal help healing yazo ezi-essential oils and beyond ukuthi yenza ntoni lento. The intention ke yokubana abantu bethu bazazi ezi zinto bazenzele because part of i-discussion will be saying ukuba sithetha nge-essential oil ekuthiwa iphuma kwipesika i-extractwa ndawoni kwipesika i-extractwa njani so that abaninzi ke abafuna nabo ba-entrepreneurial bazenzele. Masingene ke kwinto elandelayo eyi-announcement wena mntu ofuna i-session notata ubhele you schedule an appointment ngaye ukhalendli uba uyakubhida you send a WhatsApp message but preferably SMS uthi ndicela i-appointment iba yi-1 hour ke mntana omhle. Masiye ke lonto singene kumathunga. Nansi into esifuna uqala ngayo ngomathunga. Abantu bayayibhidisa lento kamathunga. Mathathu la mayeza abantu abawubhidanisa nomathunga. Elokuqala nguZeneke. uZeneke, the reason abantu bemphazamisa nomathunga is because ngesixhosa elinye legama lakhe uZeneke ngumathunga. Yes, ngumathunga. However, uZeneke asenzi lo msebenzi kamathunga. Unamanye amagama ombaxambini, ulwimi lwenkomo, njalo njalo. But nguZeneke, umathunga ngumathunga. Eyesibini into econfusayo yinguduza. Masithethe inyani iyafika lento inenguduza apha kuthi in the Eastern Cape okanye kwabantu bathethe isixhosa. Itheke xa ifika kwezi herbal shops zininzi, they looked at it, it looked like umathunga but yona is yellowish but ngumathunga bafaka. Yebona into enyanga enye into ngokwena unyanga enye into, masingazinyanga izinto ngezinto ezinganyangi zona. Inguduza iyodwa. If you check abantu abasebenzisa umathunga particularly kwinto ezicimayo bazawuthi umathunga bathi inguduza bafoko ndaba ingehleli ihambele into yotshona. The fact that umuntu ezawuthi umathunga athi inguduza azifani mntana omhle, aziyelelene. The other one is just yellow and ayiphuqeki. Umathunga uyaziphuqekela ubrown. The third one econfusayo sisithithibala. Isithithibala ke unlike inguduza siyafana nomathunga. Negama lihambe liconfuse because xa uva enye kuzathiwa isithithibala esimathunzi enye kuthiwe umathunga, uzibuza uba sisa eyiphi komkhulu. Xa kusithiwa umathunga ngumathunga, xa kuthiwa isithithibala esimathunzi ngumathunga. Isithithibala esimathunzi, isithithibala sisodwa, isithithibala esimathunzi sisodwa. Yabona ke ngolento amayeza ihambe ikubethe ube dizi.
awafani ke lo mayeza ayelelene. Masingene ke kumathunga. One last thing esifuna ukuyitsho, wena mntu o-around iGauteng KZN Mpumalanga, you will have umathunga ozamfumana kwindawo njengoma-Faraday, ibe ingenguye lo umbonayo in your picture. Yena uzawuba greenish, uzawuba white greenish. Ngumathunga naye lowo in your area. In the Eastern Cape bazawuthetha ngomathunga omhlophe. Ngumathunga mntanomhle, masingade silwe kucaba ngoku kuzawuxatywana ngomathunga. Hayi mna pha ngasekhaya kekho nje. Xa ingekho pha ngakokwenu ukhona pha ngasekhaya, mayingabi yonto leyo isixabanisayo. Ndicinga besifuna ukugqitha kwezi zinto ukwenzela uba wena ubhale notes ube clarified. Xa usiya kwi-herbal shop uyothenga umathunga bangakuniki isithithi balo okanye inguduza. Sometimes bakunika uzeneke. Sithi ke the botanical name iyancedisa ke into e-botanical name. Hamba uyosijongela uzokwazi ukubona lo mathunga, Eucomis autumnalis. Sizayibhala ke phayana ukwenzela uba uyibone, Eucomis autumnalis. Yabona ke la magama afuna uba ube ngathi utshitshilize esitulweni, ungathi utshintsha igiya. The common name ke yi-pineapple flower, because xa seyiphuma iflower yakhona iba ngathi lipayina mntanomhle. If you look at it from a distance ungayubale ukuthi nali ipayina okanye bathi pineapple lily. Ijikajike ke lo magama nange-Afrikaans. Bese siyitshilo ke abanye bazawuthi ubuhlungu bechanti. If you read kwezi journals zesilungu bathi lento is toxic. They believe ukuthi is toxic to an extent ukuthi ngathi benabo ubuhlungu bechanti ngabantu abayiphandileyo. Yiloo nto umathunga kufuneka ube careful xa umsebenzisa, ungayi ngamandla. Yiloo nto abantu abaninzi they will use umathunga not emlonyeni, abangekho sure ukuthi bamkala kanjani. Bazamsebenzise ekuhlambeni, ekufutheni, bamsebenzise ekucineni kakhulu. Abanye bamenza intsizi, bamkhothe, bamdibanise nezinye izinto ezikhothwayo. So sithi ubuhlungu bechanti, isithithi balesimathunzi siyitshilo. Sathi ukhokho, lelinye igama ke likamathunga ngesizulu bazawuthi umakhanda kansele. Singamabhele ke simbiza ukhokho ke kuba untsele engukhokho. Umakhanda kansele yenzani lento? Siqala ke njengesiqhelo kwaba bantu bakhe bayirida. If you go the botanical name ukhangele uzawuthi mosona xa sowufika pha uzawuthi Eucomis autumnalis uses. Uyibhale pha kuGoogle, uzawuthatha uGoogle uzakunika mntanomhle ezi zinto nam ndizakunika zona, but ke ngokuGoogle they will expand ufumane nezinye. One, bathi treatment ye-backache. Uyabona mosikwezi abatsho banjani ukuba uyithini njani thina siyayazi uyacima. Bathi number 2, i-post-operative recovery. It has always been used into kamathunga ngabantu bakudala xa uvelobeleka. Andithi sasinebantu kuthiwa zii-traditional birth attendants, ababelekisi kuthiwa ngobani, I don't remember the name, but ngabantu babebelekisa. Xa ugqiba ubeleka ukuba ke kwenzeka ube ne-cards, yahamba ke ngoku lento abantu bobeleka ezibhedlele babuye bene-cesarean section wound. Xa ufike ekhaya ababelekisi would still help you even though ungabelekiswanga nguye or usikiwe, basebenzise umathunga. Simsebenzisile ke for i-fracture, wazelwa loo nto umathunga, bamdibanise nomhlabelo kuthiwa uqinisa ithambo. Both i-cartilage nethambo elimntanomhle bamfake kwinto ze-inflammation. Wena mntu one-inflammation of any sort, fakelwe umathunga kwizinto ezijongene nala inflammation. Baphinde bamsebenzise for iflu, whether ngomsela. Ube careful kwisikali, baphinde bachathele kwa iflu. Nantsi enye indoda ithi mna ayibhele phaa kwi-hangover, njeba ilusuku lwe-hangover, because andithi besivota apha entsukwini. Hangover iyabaqhuba, ithi ke yayincedisa loo nto. I-stomach ache. I-stomach ache ke sifuna usele, ifuna le nto uyijonge kubantu abayikalayo ukuthi bakala kangakanani, uphinde usele kangakanani kwi-stomach ache. Ibe nalo mcimbi ke wesifilisi. Yabona isifilisi ke ingathi ayisekho ncam ngezaa nto zisulela ngokulalana. Isifilisi, ukuphuma i-discharge kube nzima.
including i-urinary tract infections. Iyazizama ke le nto abanye batreate ne-kidney ngocima, because ke xa une-back ache sometimes you feel i-back ache kanti i-urinary tract infection. Abanye bayisebenzisa kwi-flatulence uba unengxaki yomoya. Sikhona ke nezinye sikhe sathetha ngosingemboziso sathi yayincedisa na i-flatulence in the event where wena you are terrified of into yokuthi iyakalwa. Baphinde abantu bakuthi kuthiwa xa uzawubeleka, xa uzawuzala iyancedisa. Yabona ke once uze nezi advices, kubekho i-maternal death, kubekho i-neonatal death, kuthiwa uyayifaka into amayeza uba kululuyityhola, nezinye ke mntana omhlamba uyozijongela. Xa sesifika kulena kamayezeni uzawufumanisa uba kwezi ntsuku sizambe ezi video zingabinde, yiloo nto sishwankathela. Apha emayezeni bayisebenzise lezi zinto sizichazileyo zingasentla. However, abanye bathi siyayifaka thina kumabhanti okulwa, sifake osigidi, sifake ingebhe, kuqhuma uthuli, mhlawumbe siqhwaba abantu ngempama. Abanye bathi mna Bhele ndiyifaka kwimivusankunzi. Phaa kwimivusankunzi kulapho uzawuva khona ngoba ngalala nenguduza ondaba ingehlele. Kuyacinywa ke apho kwenzela ukuba na uyayiva mos kuvuswa inkunzi ke ngaye umathunga nazo ibangalala nenguduza. Uyaliva ke la gama lala nguduza, ihamba yodwa, ichapha ke ixesha elininzi ekucimeni. Is not only dealing with ukucima inguduza, yenza nezinye izinto, but kakhulu ilapha ekucimeni, ucimela izinto zinokwenza notata. Vusa inkunzi ke nayo inguduza. Ndifuna ukugxininisa le nto ithi umathunga nenguduza azifani. Nantsi ke enye into ndiqonda uba ihambe iyenze umntu athi unlike kuba ingazuchazwa nam ndiyinqakula apha esithubeni mntanomhle. Kuthiwa kubantu abangoosisi iyancedisa ukunciphisa ubusisi. Intluva ke kule nto ndiyinqakula esithubeni kuthiwa uyayidibadibanise nezinye into ezidibadibaniswayo, kudibadibane ucime. Kuthiwa xa ucimile ubusisi obu buyancipha. Andikho sho ke mntanomhle, nam ndithi ndiyinqakula apha esithubeni. Bayisebenzisa kumayeza okuchela le nto ingumathunga, bayidibanise namanye amayeza achelayo, baphinde bayiphuqe nje balaa nto iphuqeka. One nice way yokudifferentiate umathunga kwezinye zifana naye, if awukwazi ujonga ii-colors, uyaphuqeka nje bumbamba. If uyazazi into ucubudwana umbola, if uzibeke phasi zifana nomathunga zawukuconfusa, nayo icubudwana na umbola uyaphuqeka. So kufuneka ke ngoxa uyothenga ungathengiselwa, but the more you keep peeling, you'll see icubudwana, you'll see umbola, because there will also be purple somewhere around. Lena izubana lo purple, but ipoint enza kuyo iyaphuqeka. Xa beza kwenza into eqhumisa bayiphuqa, just like sizawuphuqa ishwadi, phuqwe ichilwe ngesikere, idityaniswe nenyamazana, kuqhunyiswe kugxothwe imimoya emdaka. Unambalasi ke kule list yam ke endiyishwankatheleyo kuba ndingafuni ufika kwi-14 minutes, bathi iyangena kwezibambelelo mntanomhle, udibanise wena nozeneke lo besithe naye kuthiwa ngumathunga. Fake wena obheka mina bakho ukuthi makubheke wena, kufake odelunina, idityaniswe nezinye izinto ezidibanayo. Ibe nono uyoyibona laa nto ezancamashela. Kwenziwa into ethungayo, ithungwe kuthiwa kubo, kuthiwa uzujonge ukuba anizuthunganana. Niyeke le nto ke yokufaka izibambelelo. Xa ugqiba umfaka isibambelelo akudike, ziyabetha izihlwele zabanye abantwana. Ubona uleqwa ngamashwa ongawaziyo kanti ubethelwa laa mntana omenze ipopayi, ayithi xa eyohlola kuthiwa udliswe nguwe ube ke umdlisile. Bhele, intshumayelo yasentabeni ayidingeki ngoLwesithathu. Siyeke ilale ke apho sizawudibana khona xa sabe siyithaka Friday. Masiyeke kilale Camagu.